Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Ang dong kongrai barimani mal tongna yan kongrai barimani. Khorang rok tei mokol rok change wng thangma khe kongrai bari tongo. Hinkhe ang tabuk thanai tongo university o. Ani bus fee rwna bagwi ta. Hinkhe emni to ang ani college fee to ripaikha online no, hinkhe ba tabuk bus fee rwna thangwi tongo. Tamni hinkhe ang khnamani college fee hinkhe online no rimano do, hinkhe bus ni payment hinkhe online no rimaya. Hinkhe thangwi ma rinai. Hinkhe abo kaisa onek bejal nangsugo ang, onek bejal nangsugo to abono mane kosto nangsugo ta. Hinkhe ang bai tabuk thangwi tongo ang bus ni payment rwnani bagwi. Ekdom lengmani, hinkhe tini ang movie nainani tongo, ta movie nainai rokno last day o phunuknai. Naigana tini ang bo da a movie no nai side effect wngnai. Side effect rok virus rok manjakno, je reels o nugwi tongo this day side effect wngmani virus wngma rok hinwi bui reels share khai tonglaio. A movie nai ta, hinkhe norok bo movie to semang kana. Hinkhe baksa semya kong hinkhe ani vlog no last jora nai tini ang jephru vlog khaio. But tini ang to vlog khainai no khainai. Hinkhe bisingo to khaimaya because baksa to camera allow khaiya ba jaga o movie theater to camera allow khaiya ba. Haiphano tini norokno phunuknai je phunuk mansak nai yan kongrai wngmani ekdom mokol rok pura sijak bai suka hai da guys. Lama kongrai barimani mankhe. Kongrai bari suka ekdom kosto wngwi tongkha ang pura phung bachama se kongrai wngjak o fan belai bari rwjak bwla ang bagwi pura kongrai bari tongkha ta. Hinkhe tabuk ang ready wngwi tongo. Hinkhe ready wngma pore khe norokno phunuknai ang. Bye bye. Tabuk ang thangwi tongo guys. Tabuk ang thangwi tongo, obo se ang mani phone muitu kok khaibai kha. Ang ani ID card se muitu kok khaikha duani. Amsike ma dokha, amsike ma dokha. Ang ani ID card laga tuna muitu kok thangkha. Oro ang ani spec mayang tongmani, ta tei kaisa spec to, spec ya, but tei kaisa spec. Naitugwi mayang tongmani, aboni bagwi ang ani ID card tuna khe muitu kok thaisio. Tabuk sopaikha ang college o. O lengsuka mar khe ekdom. Ang muitu pok khaikha ID card tumnani ta. ID card muitu pok khaikha tumnani. Tei ang spec naitugwi tongmani. O spec ya mane tei kaisa spec ta. Tei kaisa spec nai tongma bagwi ang ID code se pura. Tuna muitu pok thang. Ang aphuru khnaliya na, bagwi duibar ma sao ang. Aphuru no khnaliya, bagwi duibar, duibar sao. Because aphuru ang scooty kajak bwla, hwnkhe scooty tono over phai tongo yang kes kes bai khnaya wngwi mano, ang bagwi si. College phaiya baluk suka mar khe, 2 month leng nai khna, 2 month leng kha, phaiya muchungya. Khe tini university thangmani, college thangmani ta kam chaliya ani, khe khna se ma thang sinai khna phung ai si. Tini thangmani hwnkha hwnkhe amsike borok kwbangma, amsike borok kwbangma, yang ama bo nogo kwrwi ba. Ang bagwi chwng rwui ma phai ma paikha, tei sarigo tini ang movie bo nainai, 6:35 ni show hai da? 6:25 ni show, hwnkhe aboni bagwi mandari phabar ma phaikha ta, mane tamni hwnkhe, tamni hwnkhe amsike borok kwbangma, amsike borok kwbangma tini abo phaite phai no, I guess 4:30 khe, 4:30 le bajinai bajinai kisa to rest rok nang bole, rest rok bo wng nango, ready rok bo wng nango hai ba, hwnkhe ang bagwi like tini rwliya ta khna thangsinai ta, khna khe phung haising thangsinai. Khna khe phung hai khe thang painai, mane like 8 dot thangnai ta khna hwnkhe, 8 dot thangwi nai, ar 8 dot soi khe hwnkhe kisa borok kom wngo. Hwnkhe wahai dipor rogo like 12 rok, 1 rok, 10 rok, 11 rok khe belai borok bangwi thango aphuru hwnkhe. Tei tabuk deadline phai tongkha. Mane chini je fee tongmani abo paiyanai tongkha ta, hwnkhe abo laikha hwnkhe fine ma rwnai 500 bo aboni bagwi bui phabar rwi tongo. Hwnkhe ani to emne to college fee ripaikha ang. Ano bo jing office se tamo sanai bus fee ang bagwi thanai ma tong. College fee khe online o ri mano do, thanangya ta ang bagwi ekdom easy abo hwnkhe. But o ko tamo sanai o bus fee hwnkhe online o ri miya pho amo thangwi ma rio. Thang amo kaisa kosto borok bangmani mar khe ekdom. Ang khe uansukgo tamo tikhe bus fee ni fee alka, college fee ni fee alka khai chakhumya da. Tei kam tong khamo bongna bo. Para nei khaya borok. A jaga no college fee bo ma rwnai, bus fee bo ma rwnai. Amtwi khe ekdom lerek hingya de ba. Hinkhe borok bangmani, bangmani. Abo bango hwnmani no like 30, 40 lengnai a jaga, 45, 40 rok lengnai. Hinkhe abo sokpai, sokpai no 4:30. Hinkhe buphuru ba ready wngkha, buphuru ba movie naina thangkha. Hinkhe aboni se uansukha khwna phungo thangwi, khwna phungo no rang rwui, aphuru to borok kom wngnai, bui dati ba, dati hinkhe to phaiya. Jeswk le rwkam se borok bang hwnle, dati hinkhe to sok phaiya, ang bagwi uansuk tongo phungo thangma chanai hinwi. Hey guys, tabuk ang thangwi tongo. Ready wngwi paikha ekdom ma dosoka mankhe. Ang movie naina brum no ma dogo ekdom exact time o ekhe advance sogwi ya ma dogo sob somoi no. Tamo khe ang naisimang naisimang amtwi wngo sob somoi no. Ekdom mane always no ma do, movie naina brum brum ma do ang. Tabuk chwng sok bai kha. Movie naina chini time ya kotor chwng naising tongo tabuk. आपका फेवरेट क्या है? माँ को सबका फेवरेट खाना पता है, पर कभी किसी ने माँ से पूछा, माँ का फेवरेट क्या है? बताओ ना माँ, आपका 1800112356। और पुत्र, तू टेस्ट के लिए गई थी ना, रिपोर्ट आई कि नहीं? Ano hamjakmani. Yellow is a tuna with chicken. Kete juice ni bising khe omo 6 number. Juice ni bising omo kun sing lak. Nya. Chwng juice ar khulok khe. Guys, ang tabse college thangnai ma tongo. Nok to semang kana miya o thangmanliya, mane miya o thangkha hai phano ani kam chaliya. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang thangnai tongo phungo. Mi ang nokno sajak miya no ki belai borok bangmani bagwi ang bus fee rimaliya tei ang to sarigo bani movie tongmani bwla, hwnkhe aboni bagwi naijaknai tongmani bwla, aboni bagwi mane phungo hwnkhe mane ang miya late late khe soika bwla, mane rang rwnani ta bus fee rwnani bagwi, aboni bagwi miya ang rwliya, hwnkhe tini risinai hinwi uansugwi wngkha miya chongkha ta, hwnkhe aboni bagwi tabuk thangwi tongo ang. Tini wngkha tabuk tang phungni 8ta bai tongkha. Hinkhe 8ta o rogo to, mane 8ta rogo hwnkhe thik no, emne 8ta 9ta khe thik. Hinkhe o 10ta 11ta 12ta khe pura borok bangwi thango, amo bai tabuk no thik, tabuk thangwi tongo amo na. Hinkhe ta kaisa hinkhe miya ta movie nai hai de ba nang nokno sajak, kiya ta movie nai sana hinwi. Miya movie naimani khe Saiyaara movie. Hinkhe tabuk onek famous wng tongo. Baksa borok onek side effect, virus mano hwnwi reels nugwi tongo ang abo naiwi. Hinkhe ani gana je nainai borok bo wngkha, bo kapsuka mankhe ang to thopsa phano mukti kwlaiya. A movie nai thopsa phano mukti kwlaiya ani, kisa sad wngkha haiphano mukti kwlaiya ta. Mane sadness part mang bwla, abo khe sadness mang ah jaga o a movie o hinkhe. Kisa sad wngkha pore amswk ya sad wngliya ta. Hinkhe mane sad wng phano mokol mukti rok kwlaiya ta, kunu bahai rok kapna muchungo bahai rok feeling ya ta, but ani gana kapsuka mankhe bo jotono kap baikha movie theater o ta kap baikha, but ani khe kunu mukti bo phaiya, just kisa dukhu nangkha because sad movie to kisa dukhu nangnai ble, but happy ending no spoiler ri sino happy ending no. Ang spoiler rwma chaliya, but je naiya, maximum to naino paikha ani viewers rok, but baksa naiya hwnkhe ta bong bagwi spoiler ri rwmani happy ending no. Hwnkhe baksa bo happy ending rok nai, happy ending wngya rok naiya hinwi uansugo. And kunu like o movie kunu chapri ni bini ba bahai kunu movie ya, bahai kunu ya do. Chwng to always no Shah Rukh Khan, Salman Khan, tei kwbangma agini actors Varun Dhawan songno mang naiwi phaimani bwla hwnkhe. O kwtal debut naimani bagwi, mane kwtal debut chwlarokni bagwi, aboni bagwi amhai mane like chapri nibi niba hinwi wnglaio ta. Moreover, o movie kunu nibi niba ya, je o a movie naiwi belai over wngnai rok, over dramatic wngnai rok, over dramatic bo hinmaya, mane borok onek sensitive ta, hinkhe a movie nai kaplaiwi, yakulaiwi, reels swnamlaiwi, tam tam wnglaiwi, abo hai rok se kisa mane borok se o movie no kisa tam sanai kisa nibar nibi hai khairi sibo, but movie ko nibar nibi ya, borok se abo hai wngmani, mane borok no se hinmani ta je abo hai act khainai rok baksa to kabo, onek dukhu nangjak kabo, hinkhe abo khe tam sanai. Borok khe emotional type o borok ta, mane ki sensitive type o borok person ta borok hinkhe. Hinkhe tei o movie kunu nibar nibi ya, ekdom story rok, story je writer rok na story line rok onek best se, ekdom kaham no perfect wngjago ta hinkhe, mane bui khe bini semi ang khe perfect nangjago ta movie no chajakha ta. Hinkhe tam sanai, at least tam sanai o wngko Bhool Bhulaiyaa, tam wngko Bhool Bhulaiyaa 3 dang kamo, aborok se best nangjakha ang. Bhool Bhulaiyaa 3 rok abo kunu story line bai kunu tam sanai kunu lapata hai wngjak suka Bhool Bhulaiyaa 2 rok no bang kunu tam sanai hino tamni hai wngjakha ta, but chakha overall o film onek best no, Che hinmai ang chajakha onek. Kaham wngjakha. Hwnkhe amo ta thangwi tong tabuk college o. Hwnkhe amo nokno samani puila ni pairok ani vlog naidi. Sanani hwnkhe ang nokno sawi rwnai. Tamo buina hinwi. Haiphano norok ani clips nugwi se mankha na baksa borok ki, Saiyaara ni ang je clips rwmani abo se mankha na movie Saiyaara no hinwi. Tei kaisa tam nokhorwi tongo, late wngkha onek. O movie kisa Aashiqui 3 hai se wng sio ang. Mane Aashiqui hai film hai wngjakha ta. But yeah, chakha o film onek. I guess Aashiqui 3 samo chakha hai ma tong. Maybe saimaya, but ang o film no chajakha. Hinkhe aboni ta baksa joto borok to agini simi no Shah Rukh Khan, Salman Khan bai baksa compare khaio. O film, a film, o film bai o film compare khaini kunu kwrwi rok hinwi ta naidi. Borokni to first debut movie si. O chwlani to first debut movie hinkhe ba obviously tam sanai first o samsa kaham khe performs khaikha hinkhe ba tam sanai hai de bana thangwi tongo guys. College o sokpaikha, sokpaima sir song taphano phaiya kho, ang advance sokpaijak, miya hinkhe ba late jak, tini hinkhe ba advance sokpaijak, sai se lab kwrwi khe abo college se nomna wngmani bolong bai suka mankhe amsa din kwrwini bai college rok. Ato bo ai keriya nogo se khe pura sap khaibainai. Waisa miya hwnkha hinkhe ba waisano lerjak, tini khe ba rodi phaikha hinkhe ba rodi phaijak dogan bondo khulano. Tei bisi khe college khulnani, uff, sala college phainani. Daba rok. O daba, dawa, dawa khe. O jaga ni biryani rok, chicken biryani rok, phalo o jaga mai rok. Omo phunuknai tam tangwi tong chini yango hai college o. Tam tangwi tong jaga kha jaga o. Iko. Tam tang siro semiya. A free wifi no bele. Chini room iko bo. Dio. Tola on chini room. Room. Chini classroom. Tao change khaika. Iko abo ayang digini. Tang thangai. Tei 1 year o phai. Hingke tata bye bye. Chwng tabuk aswk tongo o jaga o. Lengo mar khe. Keb kwrwi aram nang tongkha. Tabuk college ekbar khulok namsike borok bang namsike borok bangnai. Puila din to borok tonglak semano, but second day o to, second day o bo tonglak. Baksa to 1st August simi new student wngnai aphuru khe chwng. Chwng tabuk senior hai ta. Emni to chini college o ragging rok choliya, ragging bo khaya ba. Haiboni introduce rwna haro junior rokno. Ragging khaya chini college o ekdom. Abo kaisa kaham se. Oro free wifi mano, hotspot rok se free wifi no ba. Haikhe chwng oro ma chalai chwng oro aswk laio chwng. Oro bo aswk laio, yango bo thang laio. Tabuk thangwi tongjago khe rang rwna bagwi. Mane tabuk hapsinai ta seme tabuk phaikha teacher rok. Lengo mwktwi phaisuk ekdom mwktwi phaikheno ekdom kok seme wngwi thango. Pura ekdom borok kebo kwrwi phaio. Mokol bo nai ekdom dark circle wngkha. Thuya tomang tomang 4ta 5ta, 4ta bajo 5ta bajo su ang phungni. Thuya tomang tomang drama naio, game thwngo. Tabuk college khulokhe no je enjoy khaimano kwmai thangbainai. Ses. Tapono phaiya kho. Selai jokha mankhe mwktwi phaisukha. Pura dark circle wng thangkha ani. Phaikha. Tabuk chwng sok phaikha classroom o. Tabuk ang ani bumung sirikha. Ang 3 number o kwlaio. 3 number kwlaikha ang. Tar mane adi phabano paiyano sir to phaiya kho, haiphano ang 3 number kwlaikha. Mwktwi phai tongmani mar khe semino ani kok da khwnai tong, because kok aste khe ma sao o jaga o. Masa phano borok phaiya kho, ang bai tin jona se kho emne. Haino na? Miya khe bangmani, bangmani. Tam phaiya kho ba sir song khe lermani ekdom. Mwktwi phaisukha. Kaisa ang nogo sobaikha tabukno. Onek lengkha. Vlog nai. Wahai mwkhang kwchwng pura. Filter, filter. Filter ya kuno.